Manipod itang aldaw adalin tayo, may papan iti Biblia. Ket tema tayo kunana, ti Biblia ket pudno. Adu at tao ti addaan kadagiti kapan panunutan, may panggep iti panagkunada iti Biblia. Nga iti sakbay nga kuraden da dagiti pinanid na, amudan no anyada, ken di kayat nasa awen dagitoy. Ket ti resulta na, di da maawatan, ti kayat na nga sa awen. Ti Biblia ket pudno. Napalalo ti kinapateg na dagitoy asao. No pudno ti Biblia, pudnumit nga rod nga adda Dios. Ti Biblia saritaan na, may panggep iti Dios. No ti Biblia ket pudno, pudno unay met nga rod, ti kaadda ti Dios. Ti Biblia ibaga na pay kada tayo, nga adda pagpatinggaan ti lubong. May santong aldaw, dahil lubong ket agpatingga. Nga rod, no pudno ti ibaga ti Biblia, pudno met nga rod daytoy. No saan nga agpatingga ti lubong, saan met apudno ti Biblia. Ti Biblia, ibaga na nga ni Jesus, isu ti anak ti Dios. Pudno unay nga ni Jesus, isu ket Dios. Pudno unay nga ibaga na nga isu ti Dios, nga imay dito'y lubong, anaglasag akas tao. Nga rod no ti Biblia ket pudno, dagitoy ket pudno damet. Ket no amin dagitoy ket pudno da, napategla unay met nga rod, dagitoy abanag. Imay ni Kristo dito'y lubong, kas Dios, ken kas anak ti Dios. Nagbiag dito'y lubong, ket iti sumagmo na tawen pimanaw, ket ti resulta ti nagapuanan na dagiti tao inawat dati pan nakaisalakan. Ngem no saan apod no amin dagitoy, ti Biblia ken ti Ebanghelyo, nga ikas kasaba tayo ket palso damit, ken awan kapaypayan na nga kinaulbod. Amin a relihiyon, ket ubbaw da, ken banbanag nga awan kapaypayan da, awan apolos serserbida. Ti Biblia ibaga na dagiti banbanag, amang daw iti konsiderasyon tayo. Saritain na may papan iti langit. Adda sa bali nga lubong, nga umay iti masakbayan, ti agnanayon nga langit. Saan ka di? Saritain na may ti impyerno, kas paset ti masakbayan. Ti impyerno ket lugar, nga ti basol, maokom. Ket ti tao, masapul nga agsagaba, gapo iti basol na. Amin dagitoy, ket naisurat damit iti Biblia. Isu nga no pudno ti Biblia, pudno nga rod dagitoy. Pudno nga da impyerno, ken addamat langit. Dagitoy ti masapol nga amwen tayo. Kuna ti Biblia nga ni patay, saan nga isu ti pagpatinggaan ti tao. Kalpasan ni patay agungar tayo manen. Ti Biblia, saritain na may papan ti panagungar ti tao. Agungar tayo manen, kalpasan ni patay. No daytoy ket pudno, intun ti biag mo ti daytoy nga lubong ket agngudon, saan nga isut pagpatinggaam? Kastamet, nga dagnanayon nga langit, ken impyerno. Banag nga sangwen tayo, amin dagitoy. Dakkel ti kay papanan dagitoy. No ti Biblia ket saan nga pudno, makuna tayo nga ti langit ken impyerno ket sinsinan, isu nga makaanges kan tinalukay, ket aramidem meten dagiti kay kayat mo. Ita, no ti Biblia ket palso, awanen ti trataran tayo. Ngem no pudno, adda problema nga dakkel. Kabayatan ti panagadal tayo, pinanggep ko nga kitain tayo an nalaing, daytoy abanag. Sukimaten tayo anasayaat, ti Biblia tapno, matakwatan tayo, no pudnowen no saan, dagiti linaon na. No matakwatan tayo nga pudno ti Biblia, di tayo baybayan na kastalatan. Napeggad unay, no baybayan tayo, ket agbiag tayo, nga ti panunod tayo, intun matay tayo, ket isumeten ti pagpatinggaan tayo. No amin ako na ti Biblia ket pudno, sangwen tayo ti dakkel, ngem napateg unay a problema. Saan anasaya at alaglag-anen, wenno baybayan tayo, akastalatan. Isu nga, kabayatan nga agad-adal tayo, sukisukin tayo an nalaing, nang runa ti may papan ti pakaistoryaan na.
Tapno, makita tayo apod no ti Biblia. Kitain tayo met ti siyensya. Sa anak ka scientist, ngem adun a libro, tinabasak nga adda ka arngina, ti kuna ti Biblia. Kitain tayo ti Biblia, kadagiti na dumaduma, nga panirigan. Historical, scientific, ken prophetic. Tapno matakwatan tayo na laing, ti kinapudno ti Biblia. Adu ti mangipagarop, nga ti Biblia, ket maysa, kadagiti na sa graduan nga libro, ti relihiyon. Dandani amin nga relihiyon ket adda-anda, kadagiti na sa graduan a libro. Sutras dagiti Buddhist, Confucianismo ni Confucius, Quran met dagiti Islam, adda-anda amin itinasantuan a libro. Dakil ti posibilidad na nga ibilang met ti Kristyanismo kas maysa kadagitoy a relihiyon, nga ti Biblia ket maysa a libro ti Kristyanismo kas kadagiti libro ti relihiyon. Damdamagen dagiti tao daytoy, anya tinapateg iti Biblia. Alaen da daytoy agalad, adida kitain tinaununeg a kaipapanan na daytoy. Kayat ko nga ipakpakauna nga ti Biblia ket saan nga libro nga relihiyoso. Anya nga rod daytoy? Ti pudno a kaipapanan ti sao nga relihiyon ken ti ebanghelyo nga saritain ti Biblia ket saan da nga agpada. Ti relihiyon isu ti aramiden ti tao a pangsolbar ti problema na ken agaramid ti nainbag. Ikarigatan na ti agan-anos, agsayaat, ken madaan ti nalintig abiyag, ken iadayon na ti bagin na iti basol. Iti kasta, padasin na abiruken ti may sa abanag, wenno makaala ti may sa abanag, kasta ti relihiyon. Saan a kasta, ti isuro ti Biblia. Ti Biblia ibagana no kasano, nga ti Diyos a mismo tinangsulbar ti parikot ti tao, ti biyag na ama nagbasol, tinarugit, ken saan na may kari, tinaladingit, ken nadadael a biyag na. Ti wagas ti tao, ken ti solusyon ti Dios, ket dakkel unay tinagdumaanda. Ti relihiyon buklen na ti aramid ti tao. Ngem iti ebanghelyo, ti Dios ti mismo nga agtrabaho. No ti Dios ti agtrabaho, maawa tayo ti sungbat. No saan na kasta awan ti sungbat ti Dios. Uray kasano ti rigat ti tao amang padas, wenno mangadal, di nan tumasarakan ti sungbat ti Dios. Nayanak ti tao dito'y lubong, ket igubet na, ti biyag na iti panagadal, ken agbirok ti may sa abanag. Uray dagiti adda iti elementarya, agbirbirok damet. Iti eskwelaan, universidad, graduate school, ti tao ket agbirbirok iti may sa abanag. Napapati, ngem di na ammo ti birbiroken na. Di namat ammo no anya tinapukaw na. Ngem mariknana nga adda na pukaw na. Amin a relihiyon dito'y lubong ket isot, aramid ti tao apang sapol iti napukaw na. Ti panagnegosyo, panagbirok ti kwarta, ken ti panagsurat, ken da dumapay nga aramid, amin nga aramiden ti tao, ket parte ti panagbirok na, iti banag apagarupen na anapukaw. Agbirbirok latta, ti intero a panagbiag na, ket iti udi na masarakan na nga ti biag, ket kawaw ken awan ka ipapanan na. Matakwatan nanto nga ti biag, ket kawaw, temporaryo, ken lumabas laeng. Nabasa ki diksyonaryo ti philosophy, nga uray agsubli, iti 1,000 nga tawen, kaskas di nga awan mapasangpet na, nga sungbat. Ti philosophy ket kaskas di adi na kabailan, nga ited kadagiti tao, ti makapnek, ken birbiroken na asungbat. Da kayo ngay, nasarakan yon ti sungbat? Ti tao ket nalawlaw iti problema. Adu dagiti problema iti biag, ngem ti kadakelan kadakwada, isu ti parikot, ti papatay. Gapot adi na masulbar ti parikot, nga isu ni patay, intalek na latan ti gasat na. Amo na, nga awan maaramidan na, isu nga apay nga panunutin na paylaeng. Ti panag na ti tao, ti dayto nga biag, ket kasla panag na iti barot. Anyaman nga oras matnag ken matay. Ti intero a panagbiag,
ti tao ket adda latta da buteng ken patay. No kasta nga rod, no saan a masolbar, ti parikot nga iso ni patay, awan met ti kaipapanan ti kaadda ti biag. Awan apolos ti serbina. Mabalin ang matayak no bigat, anya kuma, anya ti kaipapanan ti biag ko ita, aduda dagiti kakasta. Kas pagarigan, magnaka iti sango ti matmaturog nga aso. Ti aso na iro ti turog na, magnaka iti abay na, nga saan nga makariing. Saan na mabalin ti kasta, saan ka di? Uray kasano, ti panagitinayad mo, no lumabas ka iti matmaturog nga aso, iti kanito nga adda ka iti sangwanan nan, nalabit, lagtuen ken kagaten na ka. Saan met ang mabalin, alabsam ni patay adi makariing. Saan nga mabalin nga di siririing daladingit? Ti biag ti tao ket agtutuon nga ladingit ken rigat. Kabayatan nga mas asideg ti yaay ni patay. Dagiti problema ket kasdala na pagtutuon. Mabalin nga aramid ti sabali wenno da tayo. Ket awan maaramidan tayo, no di agbiag tayo latan, iti panagsagaba ken ladingit. 30 ket 3 atawen tinapalabas, idi inawat ko ti sungbat ti parikot ti biag ko manipod iti Biblia. Saan ko pala nga ibagbaga ita, ta ibagak to into no madamdama. Ngayon may sa akon nga pastor, sakbay nga inawat ko ti sungbat, manipod iti Biblia. Uray may sa akon, nga pastor iti nabayagan nga tiyempo, naglasatak, kadagiti rigrigat ken ladladingit. Naglasatak kadagiti adu atawen, anapnuan iti rigat, ket kayat ko nagibusan ti amin. Kayat kon ti matayak la ko man, kasta ti panpanonotek, oray may saik idin, nga pastor. Iti may sangal daw, nasarakak ti sungbat, dagiti problemak, iti Biblia. Ket napalaluunay, ti ragragsak ko idin. Kas kinunakon, saritaik to, ti kapadasak, kadagiti sumaruno. Masungbatan kay tumet. Saan kayo kumang agbibiyag, nga ti biyagyo ket awan kay papanan na, ken panggep na. Masapol, nga adda masarakam. No nabiro ka mon, iganam anasayaat. No ramidem dayta, mabalin mon ti agbiag anabileg, naragsak, ken addaan panagtalek. Iso nga, adalen tayo ti tema, nga ti Biblia ket pudno. Ti Biblia iso ti textbook tayo. Lukiben tayo dagiti binulong na, tapno amuan tayo, ken mapaniknikan tayo, dagiti kinapudno na. May salaeng a libro ti masapol tayo, tapno makita tayo at ti Biblia ket pudno, ket dayta iso ti Biblia met laeng. No adda awan Biblia na kada kayo ita, irekomendak nga masapol nga addan to kuman, inton maminsan. Ado, dagiti mabalin tayo apagpilyan nga Biblia ita. Ti Aramaic ket New King James Version, mabalin met nga aramaten nyo ti New American Standard Version ken King James Version. No awan Bibliayo, pangaasiyo tagumatang kayo, tapno maawatan niyo ana in bag. Awan connection ko ti publishing company, baka ipagarup yung aglaklako ak. Ngarod, ti tema nga entayo adalen, awan sabali no saan nga ti Biblia ket pudno. Basahin tayo nga roden ti Biblia. May kadwa nga Timoteo, Kapitulo 3. Iti baro atolag. Asideg iti pungto, Kapitulo 3, versikulo 15. May kadwa nga Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 15. Ket nanipod iti kinaubing mo, na amuam dagiti nasantuan a sursurat, a makabalin a mamagsirib ken ka, a maipaay iti pannakaisalakan, gapo iti pamati ken Kristo Jesus.
Kitain nyo noon niya ti kunana ditoy. Apay abasain tayo ti Biblia. Ti kunana ditoy, nga ti Biblia ket makabalin ama magsirib ken ka ama ipaa iti pannakaisalakan gapo iti pamati ken Kristo Jesus. Iti sabali apan nao, basahin tayo ti Biblia tapno maisalakan tayo. Lukibento iti Juan Kapitulo 5. Adda iti baro atulag. Juan Kapitulo 5. Kapitulo 5, versikulo 39. Da kayo, sukimaten nyo dagiti sursurat, agsipod ta pagarupen nyo nga adda kadakwada ti biagyo nga agnanayon. Ket dagitoy, isuda ti mangpaniknek ti maipapan kanyak. Dagitoy ti sao ni Jesus, daytoy kanyak isu ni Jesus mismo. Da kayo, sukimaten nyo dagiti sursurat, agsipod ta pagarupen nyo nga adda kadakwada ti biagyo nga agnanayon. Adalin nyo dagiti sursurat, tapno maawat yo ti biag nga agnanayon. Dayta ti kunana. No ipagar tayo nga ti Biblia, ket pudno mabalin tayo nga rod nga awatan ti pannakaisalakan wenno agnanayon nga biag, babaen ti Biblia. Anya ti kayat na nga sawen, ti pannakaisalakan ken agnanayon nga biag. Iti panagadal tayo, matakwatan yon to no anya dayta. Mabalin nyo met amasarakan, ti pannakaisalakan nyo ita, iti panagadal tayo. Daytoy ti makagapo, no apay anapateg unay, ti panagadal akas itoy. No conference tayo akas itoy, di may aramiden ti maddaan, tinaragsak unay, wenno naladingit a panagtitipon. Saan kami met nga agar-aramid ti nagarbo unay, a seremonya. Ure dedoy tela nga deti likodak, na ikabil lang para iti pannaka-record dagitoy a lectures tayo. May salaeng ti makagapo no apay nga agtitipon tayo. Tapno maadaan tayo ti oras a mapanawan ti magulo a sitwasyon iti inaldaw ket agtugaw tayo a si ulimek a mangadal iti Biblia. Kas tinibagakon nga ti Biblia ket pudno, lukiben tayo nga rod dagiti kinapudno nga mangidemonstrar kadagitoy. Mapan tayo iti daan na tulag, ti libro ni Job. Ti libro ni Job, Kapitulo 26. Job, Kapitulo 26. Job, Kapitulo 26, versikulo 7 ken 8. Yukrad na ti amyanan iti rabaw ti awan nagyan, ket ibitin na ti daga iti rabaw ti awan. Bungunen na dagiti dandanom, kadagiti napuskol nga ululep na, ket ti ulep saan amapigis iti babada. Kunana, yukrad na ti amyanan iti rabaw ti awan nagyan, ket ibitin na ti daga iti rabaw ti awan. Kitain tayo ti kunana ditoy. Saan alasken nga agpaot tayo ti bersikulo, tapno makita tayo laeng apang relihiyon daytoy. Ure panpanunutem inggana ita, ati Biblia ket libro apang relihiyon, patsek nga umanamong ka nga awan ni relihiyoswan iti daytoy a bersikulo. Yukrad na ti amyanan iti rabaw ti awan nagyan, ket ibitin na ti daga iti rabaw ti awan. Saan apang relihiyon? Dagitoy asasao. Uray panunuten nyo analaing. Agarup talugasuten atawen ti napalabas, ni Galileo ket nagsao ti maikontra ti pamatida, ket inukumda ken dinusada. Gapoy ti taktakdera na naidarom, iti Roma ket imbilin da nga ibabawi na, ket imbabawi na nga rod. Copernican theory ti teorya na, nga ti daga ket lawlawan na ti init. Ngem opinyon dayto nga kontraen ti kaadwan. Inakusaranda apalso a manursuro, ket naidarom nga rod iti sango ti Inquisition. Ngem,
No ibabawi na ti imbagana nga ti daga ket lawlawan na ti init pakawanenda. Saan pay? Nga nakasagana ng agsakripisyo, iso ngayon babawi na. Ngem idirimori ti korte, kinunana nga pudno nga ti daga ket lawlawan na ti init. Ti imbaga ni Galileo ket siyensya. Agkonekta ti siyensya ken Biblia. Daytoy a bersikulo ibagana nga naibitin ti daga iti awan. Ti libro ni Job na isurat 3,000 atawenen ti napalabas. Isu ti kataingan an record nga libro ti Biblia. Iti agda mga ornos na, ti Biblia mangrugi ti libro ti Genesis. Ti Genesis isu ti umuna ang libro, ngem ti Job na isurat sakbay ti Genesis. Ti libro ti Job isu ti umuna, ang libro ti Biblia ana isurat. Nabayagen ana isurat sakbay ang matakwatan ti kabarwan a siyensya. Nupe kasta kunana ti kastoy, imbiti na ti daga iti awan. Kunana pay, nga yukrad na ti amyanan iti rabaw ti awan nagyan. Yukrad na ti amyanan iti rabaw nga awan nagyan. Anya ti kayat asawen daytoy. Adamay sang artikulo ditoy nga ipakita kada kayo. Naisurat daytoy iti New York Times, Biyernes, Oktubre 2, 1981. Daytoy nga artikulo ket insurat ni Walter Sullivan ket kas makita yo ti paulo na vast hole in space appears to defy theories. Naipadamag nga inusarda ti telescope iti talo nga major observatories. Natakwatan dagiti astronomers nga dandani awan nagyan ken dakkel unay nga umabot iti 1% iti observable universe. Ti makuna nga abot iti tangatang ket nalabit 300 million light years ti kaakaba na ken masarakan iti labes dagiti between ti Big Dipper. Iti sabali a sao ijay akin amyanan a tangatang. Iti amyanan na paset ti universo dandani awan apolos ti between na. Ket iti daytoy apaset nalabit 300 light years ti kaakaba na. Tilawag agtaray 186,000 milya kada segundo. Ti light year isu di distansya nga tarayen tilawag iti maysa atawen. Daytoy awan nagyan a paset ti tangatang ket kunada nga 300 million light years ti kaakaba na. Natakwatan dagiti astronomers iti observatories da iti Amerika ken ipadamag iti 1981. Ngem 3,000 atawenen ti napalabas ti Biblia ket na ibaganan. Iyukrad na ti amyanan iti rabaw nga awan nagyan, ibiti na ti daga iti awan. Saan kadi aday ito iti mangipakita? Nga ti Biblia ket saan nga libro ti relihiyon? No di ket libro ti kinapudno? Dagiti scientist na takwatan da ti kinapudno? Nga ti Biblia na isurat 3,000 atawenen. Isu nga ti Biblia, ket saan nga nakaikabilan ti memorya ti tao, wenno bunga ti panunot da. Saan met an ornong nga istorya ken ideya. No ituloy yo ti dumngeg, amok nga munamong kayo nga ti Biblia ket talaga apodno. Lukiben tayo ti Matthew Kapitulo 24. Umuna nga libro ti baro nga tulag. Iti baro a tulag. Matthew Kapitulo 24. Mangrugi tayo nga agbasa manipod ti bersikulo 1 aging gana ti 3. Ket rimor ni Jesus iti templo ket mapmapan iti dalan ket dagiti adalan na imayda tapno ipakita da ken kuana dagiti patpatak der ti templo. Ngem isu simong bat ket kinunana kadakwada di kay makita amin dagitoy abanag pudno ko nakada kayo awan to ti matda ditoy amay sa abato iti rabaw ti maysa adin to marba. Ket isu idi adda ngagtutugaw iti rabaw ti bantay dagiti olivo dagiti adalan imasidegda ken kuana nga is-isuda akon kunada. Ibagam kada kami kaanon to ti pannakaaramid dagitoy ket anyan to ti pagilasinan iti iay mo
ken iti panungpalan toy lubong. Ditoy agsasarita da Jesus ken dagiti adalan na iti rumrumwarda iti templo. Ti templo dagiti Hudyo ket masaraka na di Jerusalem. Iti tiyempo ni Jesus maysa daytoy ang nakapinpintas a templo. Binangon ni Ari Solomon sa nga 1,000 atawenen tinapalabas. Kalpasan na iti panagturay ni Ari Herodes na baliwan ang nabangon, ket imabot iti 4 ket 6 atawen sa nakompleto. Ti resulta na ket pudno unay ang nagdaeg ti pannakaaramid na. Daytoy ti templo nga ibagbaga dagiti adalan ni Jesus iti manursuro da iti daytoy nga okasyon. Kitaem daytoy a templo kinunada, nasaya ti pannakabangon na napintas saan kadi? Ngem ti sungbat ni Jesus kadakwada ket banag adi danamnamaen ken nasdaaw da. Pudno ko nakada kayo, awan to ti matda ditoy amay sa abato, may sa abato, ti templo ket naaramid iti bato, iti rabaw ti maysa adinto marba. Daytoy ti sungbat na. Iti dayta kanito, nasdaaw dagiti adalan na, nabigla daunay adida pulos kabailan adamagen no anya ti kayat nasa awen. Ket kalpasan dayta, napanda amin iti bantay ti Olibo, maysa kilometro iti ruar ti siyudad ti Jerusalem. Idi nakadanon da ijay, dagiti adalan ni Jesus inulit da, ket dinamag dati may papan iti daytoy. Ammom idi adda iti siyudad, ket kinunam ati siyudad ket madadael, tun ano ngay ang mapasamak, dinamag da ken kuana daytoy, kastamet ako nada, tun ano ti panungpalan ti lubong. Versikulo 3. Ket isu idi adda nga agtutugaw iti rabaw ti bantay dagiti Olibo, dagiti adalan imasidegdaken kuana nga Jesuda akon kunada, ibagam kada kami kaanon to ti pannakaaramid dagitoy. Ipakpakaawat da ti pannakadadael ti templo. Ket anyan to ti pagilasinan iti yaay mo ken iti panungpalan toy lubong. Idi dinamag dagiti adalan ti pagilasinan ti iyaay ni Jesus ti ibagbagada isu ti maikadua nga iyaay na. Iti masakbayan ni Jesus umay tumanen iti maikadua nga iyaay na. Isu nga dinamag dagiti adalan no anyada dagiti pagilasinan ti panungpalan. Kitain tayo anaen bagday toy. Maawatan tayo ditoy nga ammon dagiti adalan nga daytoy lubong ket agpatinggan to. Mabayagan tayo unay no alaen tayo amin ti sungbat ni Jesus. So nga kitain tayo ti bersikulo 7 ken 8. Ta tumakder to ti nasyon abumosor iti sabali a nasyon. Ti pagarian abumosor iti sabali a pagarian. Ket addan to bisbisin ken gingined iti naduma-duma a disso. Ngem amin dagitoy abanbanag isuda ti pangrugyan dagiti ladingit. Ti pangrugyan dagiti ladingit isu ti panawen ti tribulasyon inton panungpalan ti lubong. Dagitoy apaspasamak isuda ti rugi ti panungpalan. Anyat makunayo itangay. Panunutin niyo ano uneg daytoy. Nabayagen naglalaban dagiti nasyon. Iti agdama ti Korea ket kasla addalat tagubat. Uray addan tulag ana ipatongpal iti adon atawen. Iti kagudwa ti 20th century, adu dagiti nasyon nga addada iti komunista wenno demokratiko aturay. Imbungan na ti adu apan nagpipin na pilit. Itatatigil ayab ti komunismo ket napalami sida duma a lugar. Ti atensyon ti lubong nagbalin ariribok. Amin dagitoy ket naipadtuda iti Biblia. Ti Biblia kunana, ti nasyon bumusor ti sabali a nasyon, ti pagarian bumusor ti sabali a pagarian. Addan to gubat dagiti nasyon ket kunana pay nga addan to bisbisin ken gingined ti naduma-duma adiso. Ammok nga amoyo ti nakaruunay arigat ti lubong kas resulta ti kaawan makan. Nakita yu amin dagita adamdamag iti telebisyon. Ti World Health Organization kunana apagkatlo ti populasyon ti lubong ket mabisbisin. Adu nga tao ti matmatay ti bisin ti naduma-duma adiso. Nakita yon ti ladawan dagiti ubing saan kadi? Dagiti imima ken saksakada ket kaslapalito ti posporo.
Dadakil ti tiyanda, ngilngilawen ti rupa ken matada. Dayto iti lubong nga ayan tayo ita, ngem saan nga amin ket agrigrigat akas iti dayjay. Mapaspasamak ditoy ken dayjay kas kuna ti Biblia, na duma-duma a lugar. Pagilasinan dagitoy, nga ti panungpalan ti lubong kat asidegen, kastat kuna ti Biblia. Daduma kada kayo, amuyo ti teorya ti life cycle ti maysa a bitwen. Mamati dagiti siyentista nga kas iti tao mayanak tumaeng ken matay dagiti bitwen ket kastadamet. Ti bitwen ket mabalin a dumakkel wenno bumasit tapno rumayray ti lawag na. Nalawag ang magida tayo amin dagitoy iti tangatang no kumida tayo ti awagan dagiti astronomers iti supernova. Iti tiyempo ang makita daytoy supernova wenno bumtak a bitwen adun atawen ti napalabas iti naaramid daytoy. Toy daga may samet nga heavenly body. Ken adamet bukod na a life cycle. Saan kadi ang napaniknekan nga adadan pagilasinan nga mangibaga nga umasidegen ti patingga dayta a cycle? Ti core, mantel ken crust, isuda ti talo nga parte ti daga. Ti aglawlaw iti core, isu ti mantel. Ti lava, isu dayta ti mantel nga ipugsoy ti bulkan no agbitak. No agbitak ti bulkan, rumuar dayto natunaw a bato nga umapapoy iti uneg ti daga. Dayto umapapoy nga natunaw a bato bumtak iti rabaw ti daga. Daytoy ket lava. Intun daytoy a lava ket rumuar iti uneg ti daga, at dalat ta itugot na nga babasit abat bato nga aggapo iti uneg ti crust. Ti crust isu ti may katlo a paset nga buklen dagiti naengpi sa parte maawagan plates. Dagitoy nga plates ket agtatapaw da iti rabaw ti mantel. Agdudungpar agikiniskis iti nakaro a puwersa gapo ti dayta adda ti kunatayo aging gined. Ti bunga daytoy geological activity addaan tayo ti gingined ken panagbetak dagiti bulkan. Gingined ken panagbetak dagiti bulkan ket adda pa kainaiganda. Isu nga ti gingined ket sinyal ti panungpalan. Amin dagitoy ket pudnuda. Tuy daga ket saan nga agnanayon akas tao nga tumaeng. Kastamet tuy daga, siyempre tuy daga ket lumakay met gapo kadagiti na duma-duma a problema ti polusyon. Ngem kabayatan nga umadu ti tawen ti daga, umad-adumet ti ay dagiti gingined kas iti intay mapaspasaran nga mangipakaammo nga sidegen ti ngudo ti life cycle na. Isu nga may santong aldaw ti daga agpatingga. Nalabit nga awan ti panunot mo daytoy a problema idi. Ket kunkunam nga ti daga ket kanayon nga adda ken agpaot iti agnanayon. Ngem saan nga agnanayon ti daga? Naisurat daytoy tapno basaen tayo ti Biblia. Lukiben tayo ti libro ni Isaias. Isaias kapitulo 24. Isaias kapitulo 24, iti daan nga tulag. Libro ni Isaias kapitulo 24. Basaen tayo manipod bersikulo 18 aging gana ti bersikulo 20. Nasayaat nga basaen ti entero a kapitulo gaputa adapan nakainaig na ti daytoy abanag ngem ti bersikulo 18 ken 20 ket isu ti bersikulo a mangibagi. Ket maaramid to at agtalaw nga aggapu ti darunodor ti buteng matnag to iti dariwangwang. Ket ti rumwar iti nga ti dariwangwang masilwan to. Tadagiti tawa sa dingato nalukatanda ken dagiti pamuon ti daga agkintayegda. Ti daga maburak ang matalipupos, ti daga mapisi nga agsina, ti daga magungon anapig sa unay.
Ti daga agbariring to akas may sa atao anabartek, ken maitultulod ngag subli-subli kas may sa nga indayon, ket dagiti labsing na dumagsento ken kuana, ken mapasag to ket saan to bumangonen. Kitain tayo daytoy, nang runa ti versikulo 19, ti daga mapisi nga agsina. Apay nga mapisi ti daga. Awan dua-dua nga daytoy lubong ket agpatingga. Kastan ti direksyon na. Dayta ti gapo na nga daging gined, ken agbettak nga bulkan. Nakaadado dagiti gingined kadagatoy nga aldaw. May nga chart ti Canadian World Almanac, impadamag na nga ti average nga bilang ti gingined nga ti pigsana ket nasurok nga 6.5 iti Richter scale kada dekada iti napalabas ataw tawen ket imabot iti 600 ket innem lang idinangrugi daytoy a siglo. No pagtitipunen amin dagitoy uray dagiti sa antay nga ammo nalabit 30 to 40,000 iti kada tawen. Apay, ang mapasamak amin dagitoy abanbanag. Gapo tati lubong ket dandanin agpatingga. Ni Jesus kunana nga dagiti pagilasinan ket isu dagiti bisbisin tinaduma-duma a lugar adu ti matay gapo iti bisin laban ken gubat dagiti nasnasyon kanayon a gingined kinunana nga dagitoy dagiti pagilasinan. Kitain tayo daytoy. Daytoy isu ti init. Anya ti pakabuklan ti init. Ti init ket bola agas. Ti pigsa ti init ket aggapu iti thermonuclear reaction. Babaen ti panagresiris ken combination ti nuclei ti hydrogen gas atoms iti uneg ti core. Ti pigsa nga parwaren ti core babaen ti daytoy ket itrabaho na ti dalan na arumuar. Ti init ket bola agas ket dayta agas sumsumged. Maininot nga mauram amin dagitoy nga hydrogen. Ti komo na panunot ibagana no adda maururam, talaga nga saanan nga agtuloy. Mabalin ka di ti bola agas ke sumsumged ti agnanayon? Ti init ket ininot nga agbalbaliw. Mangininot nga tumaeng. Addada panawen nga oray ita ket dumapasit ti init ket lumamiis. Dagitoy tinasip nget a lugar nga maawagan sunspot. Kalpasan ti sumagmano kanito, ti sunspots agaktibo manen ket mangrugi nga mauram manen, ti init ket bola nga gas nga mantiniren ti chain reactions. Ngem kasano dayta a bola nga apoy tapno umapapoy iti agnanayon? Kas pagarigan. Lumamiis ti init wenno mauram aminen. No maaramid ti kasta, agbiag pa'y nga tayo tao dito'y daga? Nalawag ti sungbat saan ka di? Isu nga, ikonsidera tayo ti kinapudno, nga daytoy lubong ang magkitkita ti mata tayo, masagsagid ti ima tayo, ket saan ang mabalin nga agpaot iti agnanayon. Saan ka di? Ti may kaddo a surat ni Pablo, kadagiti taga Corinto, Kapitulo 4, versikulo 18. Dagiti banbanag a makita, saan da a mataginayon, ngem dagiti saan a makita, mataginayon da. Di mataginayon dagiti banag a makita ti mata. Ngem adda si bibiyag nga biyag di taunegyo, may sa abiyag adi makita nga isu ti espiritu. Ilalawag kunto may panggip ti espiritu kadagiti sumarsarono. Umdasan nga kunak nga di espiritu ti negyo ken saan a makita ket dayta ket agnanayon. Saan ka di? Saan a mabalin nga agnanayon ti lasagyo? Saan a mabalin? Ti Salmo 90, ibagana ti kapaw ti biyag 70 years, ngem no napigsa ka 80. Kaaduan ti matay no agtawendan iti 70 wenno 80 years. Dagiti banbanag a makita ket saan da a mataginayon. Makita ti tao no agtakder iti sangwanan. Ti pisikal a bagina isu a makita ket temporaryo.
Ngem ti espiritu adi makita nga adday ti oneg na agnanayon. Kastamet ti init, bulan ken dagiti bitbitwen. Awan ka dagitoy ang makita, dagiti matatayo ket agnanayon da. Ti panawen, ti panaggaraw dagiti natural forces, aramiden na dagiti banag nga agbaliw ken tumaeng. Iti lubong ti nature, amin pati daga, ti darang ti init, ket agbalbaliw da ken tumaeng da. Mapaspasamak da amin dagitoy ita, iti lubong tayong agdama. Isu nga, dagiti sao ni Apo Jesus, ket pudno da. Imbaga na, nga no makita tayo dagiti bisbisin, dagiti gingined, dagiti aggaapa anas nasyon, no makita tayo dagiti apaspasamak, masapol nga alaen tayo at pagilasinan, nga asidegen, ti pungto, ti lubong. Di tayo kadi marikrik na dagiti abanag iti agdama abiyag tayo. Isu nga dagiti sao iti Biblia, ket saan da nga kawaw wenno awan batay na, saan a libro ti kinaulbod ti Biblia. Nga adda plano na nga alilawen ti tao, tapno mamati da, ket malawagan da tinaduma-duma awagas, ket mayaw awan da iti napalalo. Saan akasta ti Biblia? Iti napalabas, na itedkon kada kayo ti sumagmamano nga mga ilawlawag, nga ti Biblia ket pudno. No pekasta, tapno makita yu anayin bag, manipod iti imatang yo, pinanggap ko nga ituloy, tapno mapatibker dati kinapudno, nga awan panagduadwayo. Daytoy, ti tema ti adal tayo, ti Biblia ket pudno. Ti Biblia ket saan a libro nga basta naggapu iti memorya dagiti manurat, kas panangipagarup dagiti tattao. Kinapudno na, ti Biblia saan nga insurat ti maysa a tao, wenno grupo dagiti tattao, no diket, insurat ti Dios. Insurat ti Dios ti Biblia, babaen ti Espiritu Santo. Nupay dagiti nakasurat iti Biblia, ket labsan da ti imahinasyon ti tao, ti panunod ti tao ken ideya na tinapalalo kinasirib, ken kasla makita nga da extraordinary nga panpanunod ken paspasamak, amin. Dagitoy ket pudno. Tangaal daw, ilawlawag ko kada kayo, dagiti nabileg a pamaniknek nga mangidemonstrar nga ti Biblia ket pudno. Itirugi dagitoy a panagadal tayo, inlawlawag ko nga agsao ti Biblia may panggep iti Dios. Ket ibagana nga pinarswana ti daga. Kaadwan a tao ti moderno a lubong, mamatid da nga amin abanag ita, ket basta addadalata ditan. Ti amuda ket naparaswa ti tao iti ebolusyon. Kunada nga awan ti Dios, ken panagdadael lang ti oras no saritaen ti panamarswa. Kunada nga mabalin ang matakwatan ti naggapon ti biag, babaen ti pamati ti evolusyon. Kitain tayo nga rod dato'y abanag, no anya ti pudno, ti evolusyon, wenno ti panamarswa. Kitain tayo no anya ti kuna ti Biblia, kadaytoy abanag. Kaadwan nga agtutubo kadagitoy a panawen, patyenda ti teorya ti evolusyon apudno kano. Ngem no matakwatan asaan ken amin ket naparswa, sumango to iti problema nga dan ti dakkel nga epekto. Lukiben tayon ti Biblia tayo, Roma Kapitulo 1. Roma Kapitulo 1, Roma Kapitulo 1, daytoy ket adday di baro nga tulag. Ti baro a tulag mangrugi ti upat nga ebanghelyo, sumaruno ti libro ti Aramid. Roma Kapitulo 1, versikulo 18, agpatinggana ti versikulo 20. Tatipungtut ti Dios maiparangarang manipod langit a maibusor iti amin a kinadangkok ken kinakillo dagiti tattao alapedanda ti kinapudno gapu iti kinadakes. Tatipan na nga mo iti Dios na lawag kadakwada met, tati Dios imparangarang na kadakwada. Tadagiti banbanag na adi makita, nga isuda ti agnanayon a panakabalin ken ti kinadiyos na,
maipakaamuda ang nalawag, ta maipakita da gapo kadagiti inaramid na nanipod idi pa nakaparswa ti lubong tapno awan ti pagpambarda. Ulitin tayo dagitoy nga bersikulo. Nga masarakan iti Roma, Kapitulo 1, versikulo 18, aging gana iti 20. Kunana ditoy nga ti pungtot ti Diyos ket na iparangarang. Ti kayat na nga sa uwanda itoy, ti nakabutbuteng, apan nangukom iti Diyos ti basol na iparangarangen. Dahito abasol iso ti di panamati iti Diyos. Iso nga, nakaamamak nga rod dagito nga banbanag. Aduda, dagiti masirib kin edukado at tao, di da mamati tan nalalaing dangem ti Diyos. Wen, agtalek da iti kabailanda, kunada sa dino ti ayan ti Diyos. Ilibak na ti Diyos ken awan pulos panamati da, daytoy abanag ket minamaag akababalin. Dagita at tao, awan pan nakaamuda, adakkel ti basol da, iti di da panamati, ken panangilibak da, iti Diyos. Nadagsen na basol da itoy. Adalen tayo ti basol, babandi panangkita tayo, kadagiti teksto ti Biblia. Iti sumaruno, aramiden tayo to amin, dagitoy. Ngimno ita, aramiden tayo mantikastoy. At damay sa nga agtutubo kas pagarigan, ti ipanagan tayo, kenkwana, Rodrigo. Kas pagarigan may sa isuna, nga inanak. Kabalay na pay, dalolo ken ni amana, ket siyempre, special isuna, kadakwada. Ngem daytoy nga agtutubo, nagbalin nga maditi galad na, ije balayda. Ngem nasayaat, managtulong ken nainbag, no adda isuna, itiruar. Oh, daydayawon da. Ngem no adda isunan iti balayda, di na ikan kanon ni amana, nababan ti panangkitan na kenkwana. Iti imatang tilubong, nakasaysayat isuna. Ngem ken ni amana, awan babain na, ken awan respeto na kadakwada. Awan apulos, ti panagyaman na, ken aramid na anenbag, kadagiti naganak kenkwana. Iti ababa sao, dagiti tao di dapan panunutan nga da koneksyon ti basol, numamati daw wenno saan iti Dios. Tinapateg kadakwada, isu ti panangkita ti tao kadakwada nga manangtulong ken nalintegda. Nga oray di da ikaskaso ti Dios, di dapan panunuten abasol dayta. No saan na si bibiyag ti Dios, no awan ti Dios, mabalin mo nga ibaga nga awan. Ngem kas pagarigan, at talaga ti Dios, ti panagkunayo, nasayaat nga tangang angawen, ilibak, di ka mamati ken agtalek ken kuana, nasayaat nga tadayta, ti panangilibak, iti Diyos nga nangaramid ti lubong, ti panangilunod ti nang parso ken ka, ket agpalanggwad ka, kas ti inaramid ni Stalin akas panakabagi dagiti tao, ken indeklara na ati Diyos ket natay, nasayaat nga ta, nga ilibak mo ti Diyos iti kastoy awagas. Isu nga babaen iti Biblia, takwaten tayo no addawen no awan ti Dios. Ket no adda Dios, kitaem ti biyag mo iti sango ti Dios ita. Ken anya ti kasasaad ta pusom maipapan iti Dios, ken no masapol nga agbabawi ka. Babaen kadagitoy a bersikulo, ti nakabutbuteng a panangukom ti Dios ket agururay kadagiti mamati nga awan ti Dios. Daytoy ti kang ronaan a basol akas kuna ti Biblia. Iti kasta nga rod, tunggal maysa kitaen na ti bagina ken kasasaad na itan. Tapno makasigurado ka. Iti Roma Kapitulo 1, versikulo 19, tati panangammo ti Dios nalawag kadakwada met, tati Dios imparangarang na kadakwada. Ngarod ti panangammo ti Dios ket makita, iti uneg ti tunggal may sa kada kayo. Adda kada kayo ti kang ronaan na masapol, tapno maamuan niyo ti Dios nga agtataengen di ta unegyo. Anya tinagdumaan, ti tao ken animal.
dagiti animal, awan relihiyon da. Jakpatyen nga di kayo umanamong, iti daytoy nga punto. Tilaeng tao ti adda relihiyon na. Tilaeng tao ti makabalin nga agrason, nasaya at akababalin, wenno na relihiyon na diskusyon, ket tilaeng tao ti addaan ti konsepto iti Dios. Dagiti animal, awananda, kadagita nga banbanag. Ngem adda banag iti uneg ti tao, nga di masarakan kadagiti animal. Ammoyo no anya dayta? Daytoy, ti makuna nga espiritu. Spirito. Amin nga relihiyon, intelekdan dagiti bagbagida, iti bukod da nga pamayan, akadwada ti aramid ti espiritu. Ti relihiyon ket si papanunot iti aramid ti espiritu. Dayta ti gapo no apay nga ti relihiyon ket adda iti tao laeng. Kitain tayo, ti kuna ti Biblia no adda wenno awan, ti espiritu ti uneg ti tao. Kasano amaamuan tayo dayta? Ada basit nga aso mi, nakasla kadakkel ti gemgem ti tao ti ulo na. No diyak agkamali, tinagan na ket laysa. Impadawat na kada kami, ket dayta tinagan nan idi sumangpet. At idug ti buok na, ang makaluban ti mata na. Isu nga no tumangad iti tao, sumirip manipod iti buok na. Tunggal adda bisita mi, no adada ni ti ruangan, agtaray ni Lisa asumabat kadakwada, ket angoten na dagiti sakada. Inton agawi den ti bisita mi, no asidegdan iti ruangan, kamaten na ida, ken kagaten na dagiti mukod da. Ay napalalon to akigtot dagiti bisita mi. Ngem inton talyawin dan ti aso, ang nangangaw kadakwada. Amuyo kadi. Si paparayag nga kaslaawan na pasamak, ket magnanto isuna nga umadayo. Agda magakman. Anya ti awal ti dadya nga aso? Ha? Wen awan konsensyana. Ti aso ket awan konsensyana. No ti tao ket makaunget, ilayat na ti gemgem na ket mabalin nga dumanog pay nga ta. Ngem no ti tao nga dinanog na ket nagsangit ken nagdarapay ti agong na, ti konsensya di manog ket aggaraw ket mabalin ako nana. Anya daytoy nga inaramid ko. Mati daytoyen. Sobra daytoyen nga inaramid ko. Pagbabawyan na ti inaramid na, dayjay ti aramid ti konsensya. Ket ti aramid ti konsensya, isu ti aramid ti espiritu. Ti aramid ti konsensya, aramid ti espiritu. Saan na makita, dayta kadagiti animal ngem adda iti uneg ti tao. Agsaludsudak manen. Sige man, no awan konsensyayo, ingari dagiti imayo, no saan kayo agilty ti anyaman nga banag. Kasla adda amin konsensyayo Konsensya, adda kada kayo, awan kadagiti animal. Dayta ket aramid ti espiritu. Ti kinasirib ti tao, ti emosyon na, ken kayat na, dayta ti pakabuklan, ti kinatao na. Ken amin dagitoy, naggapu iti espiritu, nga adda iti uneg na. Dayta ti tao, mapantay ti Biblia, ket kitain tayo no anyat kunana, may panggep ka dagitoy abanbanag, iti nasantuan asurat. Lukiben tayo ti Genesis Kapitulo 1, versikulo 27. Agigiddan tayo nga mangbasa kadagitoy nga bersikulo. Ket Dios pinarsuana ti tao akaladawan na metlaeng. Iti ladawan ti Dios pinarsuana ida alalaki ken babae.
Idi na parasuan ti Diyos ti amin na di langit ken iti daga, tinaudi nga pinarasuana ket ti tao, inaramid na tinaidumduma alanga. Kunana, ket ti Diyos pinarasuana ti tao akaladawan na metlaeng, iti ladawan ti Diyos pinarasuana ida alalaki ken babae. Anya ti ladawan ti Diyos? Iti Juan Kapitulo 4, versikulo 24, ti Diyos may isang espiritu, ket dagiti agdaydayaw ken kuana, masapul nga agdaydayaw da, iti espiritu ken kinapudno. Ti Diyos ket may isang espiritu. Gapu ta espiritu ti Diyos, saan tayo nga rod isuna nga makita? Nga pisikal. Awan lasag ti Diyos akas iti tao. Anya ti kayat ko sa uwen, pagsasaritaan tayo ti espiritu ti tao, ti Diyos ket espiritu, ket ti espiritu ti tao na paraswa manipod iti espiritu ti Dios. Ti espiritu ti tao ket saan a Dios. Kayat na nga sa wen na paraswa nga adaan ti espiritu nga kaarngi ti espiritu ti Dios. Ngarod, adda ken kuanan ti masapol na tapno mamamuna ti Dios. Daytoy ti makagapo nga maawatan ti tao ti kinakaskas daaw ti Dios. Anya ti relihiyon, tarigagay ti tao tapno mabirukan na ti Dios. Amin a relihiyon ket panagbirok ti tao iti Dios. Ti gapu a birbirukan ti tao ti Dios, ti espiritu ti tao nga naparaswa iti ladawan ti Dios ket narugitan ken naiyadayo iti Dios. Ti tao ket nagbasol ken narugitan. Ti aramid nga narelihiyosuan ti tao, panagbannog na laeng, tapno masarakan naman ti Dios, iso nga ti tao, ket birbiruken na ti Dios. Aramidin na, ti inggit kabailan na, nga agsapul iti Dios, ngem saan na masarakan. Kasano nga masarakan ti tao ti Dios? Ti Ebanghelyo, nga saritain ti Biblia, ket iso ti nainbag adamag nga ti Dios mismo ti imadyo to'y lobong, tapno iso ti mismo amang sarak ti tao. Ditat na kay dumaan na. Saan na ang masarakan ti Dios? Ti Dios imay amang sapul ti tao. Adang urudbanag iti uneg ti tao nga iso ti espiritu. Ket daytang espiritu adda tarigagay na amang birok iti Dios. Isu nga ti Roma Kapitulo 1, versikulo 19 kunana, tati panangamu iti Dios nalawag kadakwada met, tati Dios imparangarang na kadakwada. Adda banag iti tao ang mga ramid ken kuana tapno maamam na ti Dios. Dagiti animal ket awan kadakwada, awan kadagiti mula ken animal ti adda iti tao tapno mamamura ti Dios, ngamin awan espiritu da. Ita, panunutin man tabagim ita akan ito, kanayon kakadi ang makon-konsensya, ape nga taakas ta. Tunggal basol, ore anyaman dayta, adda pakainaigan na iti Dios. Gaputa ti Dios ket espiritu, no makaaramid ka iti basol, adda problema nga umay iti nagbaitan ti espiritum ken iti Dios nga espiritu. Daytoy ket inton makonsensya ka. Gaputa awan, espiritu ti animal, awan pan nakaamuda ti basol, ken awan responsibilidad da iti Dios. Tao laeng, ti adda responsibilidad na iti Dios. No makabasol ka, mangrugi a pumartak ti panagpitik ta pusom. Ti konsensyam riribuken na ka, nga uray si kalaeng ti makaamuti na ramid mo, riribuken na kalatta ti konsensyam. Saan ka di? Ti gapuna, masapol ngamin nga agbiag ti tao iti sangwanan ti Dios. Gaputa ti tao, adda pisikal nga bagina, masapol nga mangan, apay amangan tayo. Uminom ti danom, mangan ti bukbukel, karne ken natnateng, apay ati tao uminom ken mangan amin kadagitoy. Basahin tayo, Genesis 2:7.
Ket ni Jehova Dios binukel na ti tao iti tapok ti daga. Ket impuyot na iti agong na ti anges ti biag, ket ti tao nagbalin a kararwa a sibibiyag. Kunana ditoy, ti Diyos binukil na ti tao iti tapok. Tilasag ti tao ket aggapo iti tapok. Isut gapo na, nga ti taraon ti tao ket aggapo iti daga. Apay nga ti bukel ket agtubo iti daga. Ti tapok iti daga, isu ti naggapon ti nabukel alasag ti tao. Ti tapok ti daga, ti naggapon ti lasag ti tao. Ngarud ti kanen tayo at taraon, ket aggapo iti daga. Ti danom nga inumen tayo, ket aggapo iti daga, natnating, agtubo iti daga, karne aggapo iti tapok iti daga, agas aggapo iti daga, amin dagitoy ket aggapo iti daga. Apay akastoy, gapo ti lasag ti tao, aggapo iti daga. Anya ti mapasamak, numatay ti tao. Tilasag na agsubli iti tapok. Dapo iti dapo, tapok iti tapok. Numatay tayo, tilasag tayo ket agsubli iti tapok. Kasta ti mapasamak, angem ada problema ditoy. Matmatay ti tao iti bisin. Ngem kalpasan na kas pagrigan, adamang ted ti adu at taraon. Tapno mang pennek laeng ti puso na. Ipagarupyo kadi nga inton makanan amin dagitoy nga naited ken kuana ket kontenton, mapneken, saanan nga agbiro, ken naragsaken. Uri kasunod busog na, dinto latta mapnek. Saan nakasta dagiti baboy? No ti baboy ket mabisin, ag-oink-oink-oink saan nga agsardeng, aging gana nga di mo pakanen. No inikamon ti adu akanen na, mangan aging gana mapnek, agulimiken ken agtalaw ket agbirok ket maturog, ket aguroken. Numapan kayo ti kulungan da, ket damagin nyo kadakwada, anyat amuyo nga sungbat da, hey baboy, napnek kayon? Kas pagarigan damagin nyo kadagiti baboy, nga liplipas nga nangan. Adda reklamo yo? Tila eng sungbat da, ket ti urok da nga napnek. Awan apulos ti reklamo. Adda damagi kada kayo. Kastoy, ingatoy ti ima yon no kontento kayo no nabsog kayo. Wen, napnek akon. Awan? Nalabit nga insultuen kayo, no ingatoy dagiti ima yo, amuyo ti ibagak? Kasla kayo la baboy no kwa. Saan ka di? Ti tao saan nga mapnek o remapno ti tiyan na. Gapot at espiritu nga day ti uneg na, ket mabisbisin. Ti espiritu ti tao, ket masaksakit, mabisbisin, ken maawaw, launay. Tinabsog a tao, awan ken kuana ti pannakapnek. Ti tao saan ang mapnek iti kasasaad na, tadi iso ti kayat na. Ti tao no agin inana iti uneg ti balay na, agpanpanunot, kadagiti banbanag nga awan ka paypayan na. Ti adda iti panunot na, ket may panggap ti daytoy, dayjay, ken da dumapay. Uri adda iso na, makomportable ti dakkel a balay na, anya ti kantana. Oh, give me a home where the buffalo roam, and the deer and the antelope play. Uray adda iso na, iti uneg ti napintas nga balay da, ken nasayat pa iti panagbiag na, kankantaen na latta ti home on the range. Kasta nga talaga ti kasasaad ti tao. Apay nga ta? Gapot at ti espiritu nga dati uneg na, nabati ti dati nga balay na. Uray adda isunay ti balay na, ti puso na ket adda iti adayo. Isu nga pagsasaritaan tayo, ti panagdalyasat ti biag ti tao. Kasta ti biag ti tao. Iti uneg na, adda tinangato nga tartaragagayan na. No agdamag kayo kadagiti ubing, no anya di kayat nanto a pagbalinan, nalabit akayat nati agbalin nga presidente, no kayat nati agbalin nga siyentista. Nasayat kadagiti ubing, adamit tarigagay da, saan ka di?
May sa kadagiti apo ko, tinagyan kada kami, idi ubing pay. Dinamag ko no anyat kayat na, apagbalinan inton dumakkel. Nagbaliwen ita. Ngimidi kayat na ti opisina iti janitor. Kayat na ti maadaan ti kalugong. Ti maysa nga janitor. Ti kunana kanyak, kayat ko ti agbalin nga janitor. Ngem sa balin ita, ti ambisyon na. Dagiti tattao, addamet tagtagainip da. Ken tarigagay da. Aso, baboy, ken da dumapay, nga animal, ket awan tarigagay da. Apay, nga adda tagtagainip dagiti tao, dagiti tagtagainip ket panunot ti espiritu nga adda iti uneg ti tao. Ti espiritu nga adda iti uneg ti tao ket napapati nga agbirbirok iti maysa nga dakkel, perfecto ken makaay-ayo unay. Awan daytoy iti lasag ti tao, adda iti uneg, ngem dagitoy nga tarigagay, ken tagtagainip ti tao, saan dang agparehas iti kinapudno ti biag. No panawen ti fiesta dagiti Koreano, agtitipon ken sangsang kamaysada nga agkararag. Dagijay na pa iti norte, iti Korean War, mapanda iti border iti 38 parallel ket tamdaganda ti norte. Si iliw dagiti puso da ato mamdag iti bangir. Apay nga aramiden da dayjay. Isut pa nang ipakita da ti iliw da iti lugar da. No addala ko mapayak da agtayab da ko mga agawid. Ngimti agdama nga kasasaad da di na ipulubos nga aramiden da. Ti tarigagay da ket saan nga mayataday iti agdama nga kasasaad da. Nalabit adu kada kayo ti addaan tarigagay. Kadagiti banbanag iti dayti nga biag, asaan na amagunodan, kasta ti biag. Daduma kayat datay nagwapo ken napintas nga asawaen, ngem saan da nga makasarak iti kasta. Addaam amo katao, inaunaak ngem awan pay asawa na. Amo yun o apay, ti birbirukan na nga babae ket daytay adda ijay nobela. Saan nga mayan natop ijay tarigagay na. Naggapon na dayta. Naggapo daytoy, iti espiritu tinegyo, nga saan nga gapo, iti sabali. Iti Juan Kapitulo 8, ket maamuan yun to, ti pudno, ket ti kinapudno, lukatan na kayto. Maragpat yun to ti tarigagayo, gapo iti espiritu ti tao, ket naparswa, iti ladawan ti Dios. Ti taraon ti espiritu ket ti kinapudno nga aggapo iti Dios. Numaamuan yun iti pudno, mapnek kayon to. Ti kinapudno ket taraon ana espirituan. Ti lasag masapul na ti taraon nga aggapo iti daga. Ngem ti espiritu mapnek inton maawatan na ti pudno nga aggapo iti Dios. Kasta ti tao. Dayta makaamam mo, iti Diyos ket makita kada tayo. No adda dayto iti unegyo, apay adiyo ammo ti Dios. Dayta ti problema. Dayta ti basol. No kumita ka iti Dios, masarakam isuna. Ita, lukiben tayo ti Biblia tayo. Iti Roma Kapitulo 1. Roma Kapitulo 1, Kapitulo 1, versikulo 20. Ta dagiti banbanag na adi makita, nga isuda ti agnanayon apan nakabalin ken ti kinadiyos na, may pakaamuda analawag, ta may pakita daga po kadagiti inaramid na, nanipod idi pan nakaparswa ti lubong, tapno awan ti pagpambarda. Kitain tayo ti kunana ditoy. Ada ditoy ti objective factor at tumulong tapno mamamu tayo ti Dios. Itay, iti versikulo 19, nakita tayo ti subjective factor anang tulong kada tayo anangam mo iti Dios. Ita kitain tayo ti objective factor. Kunana, tadagiti banbanag na adi makita, dayta ket iti makita apan nakabalin ti Dios nga isuda ti agnanayon apan nakabalin ken ti kinadiyos na pan nakabalin ti Dios ken kinasanto na dagitoy ket saan a makita gaputa saan a makita ida
marigatan tayo amang birok iti Dios. Ngem kunana pay a maipakaammo daan na lawag ta maipakita da gapo kadagiti inaramid na nanipod iti pan nakaparswa ti lubong tapno awan ti pagpambarda. Ti saan a makita nga pan nakabalin ti Dios ken di kinasantuna ket nalawag nga naiparang kadagiti banag nga inaramid na. Dayta ti kunana ditoy. Daytoy adda iti likuda ket maysa a retrato. Ngem panunuten tayo man nga impinta ti maysa a pintor. No ti pintor ipinta na ti maysa a ladawan, ipinta na ti maysa a ladawan, saan a makita dagiti tao ti panagpintana. Awan kada tayo ti nakakita ti great artist kasla da Van Gogh, Renoir, Michelangelo, Ken Monet, kabayatan nga inpintada dagiti piyesa da. Ngem uray saan tayo nga amammo a personal dagiti pintor, ti panangkita ti ladawan nga inaramid na, maamamo tayo ti pintor. Ti kababalin, kapanunutan, ken pagduyosan ti pintor, ket makita iti impintana. May aplikarmet da itoy, iti nobela, ken iti panag-arte. Ti Diyos tayo, ket may samet nga artist. Ti Diyos ket artist nga nang parswa, iti langit ken daga. Isu ti apo dagiti parswa, ijay langit ken iti daga. Ngem daytoy a Dios, saan a makita? Ti nature ti Dios, saan a makita? Kastamet ti pannakabalin na. Ngem, ti aramid ti Dios, ket naiparangarang iti sangalubungan. No adalem anainbag dagiti adda ditoy lubong, maamuan tayo ti divine nature ken pannakabalin ti Dios. Iturong tayo nga rod tintay panagadal, iti daytoy. Basaen tayo ti Hebreo Kapitulo 11. Hebreo Kapitulo 11, versikulo 3. Hebreo Kapitulo 11. Kapitulo 11, versikulo 3. Agigidan tayo nga agbasa. Gapu iti pamati, maawatan tayo adagiti lublubong, na bukelda gapu iti sao ti Dios. Gapu na ati makita saan anaaramid kadagiti banbanag nga agparang. Kitain tayo anainbag daytoy a bersikulo. Kunana, gapu iti pamati, maawatan tayo adagiti lublubong, daytoy ket amin nga adadya langit kentoy daga. Nabukelda gapu iti sao ti Dios. No kitain tayo daytoy, kunana, ti Dios pinarswa na ti lubong babaen ti sauna. Idi ubingak, inadadal kon ti Biblia. Gapu tanayanakak iti na Kristiyano na familia, na ipakaamo kanyak, anasapa ti Biblia. Idi nabasak ti panagparswa ken no kasano anaparswa ti lubong babaen ti sauna, kinunak, wow, ti amok ket kasta, ti amok ket basta in sauna ti sao ket napantiinit iti lugar na, sabali manen a sao ket nagparang ti daga, ket isabali kinunana adda ko mabitwen ket naggada ti bitwen. Dayta idi ti pinatik, gapu ta ubingak pay idi. Idi kuan, nang rugi ak nga nagsaludsod, kasta kadi at talaga ti napasamak? Ha? Daga, rumor ka, ket ti daga nagadda. Kasta ka di tinaramid na? Init, agparang ka, ket nagadda ti init. Kasta ka di tinapasamak? Posible ka di? Ininot idi ma-develop ti reasoning power ko, nasarakak ajak maawatan dagitoy abanbanag. Nagrigatak atalaga iti daytoy a problema. Tinabayag a panawen, nga nagproblema ak, iti daytoy a saludsod no ti Diyos ket talaga nga pinaraswan na ti lubong. Kalpasan na, naggraduarak iti Theological College, iti sumagmamano atawen, nagaramidak ti perspective, manipod iti abstract, theoretical point of view. Ngem kalpasan anay salakanak, nalawlawagin ti panakaawat ko iti daytoy abanag. Nasaya at unay,
nga amwen ken adalan tayo. Daytoy Biblia, ti kunana ati Dios pinarsuan ati lubong babaen ti sauna. Kunana ditoy, babaen ti sauna. Ita mapantayo, iti sabali nga paset ti Biblia. Basaen tayo ti Hebreo, Kapitulo 1, versikulo 3. Agigiddan tayo ngagbasa. Idinto nga iso ti ranyag ti dayag na, ken tinapaypayso aladawan ti kinadiyos na, ket idinto asalimetmeten na dagiti suamin na banbanag, iti sao ti pannakabalin na, iti naaramid nan ti pannakagugor dagiti basbasol tayo, nagtugaw iti makanawan ti ari sa di nga to. Alain tayo man ti may sa apaset dito nga bersikulo. Kunana, salimetmetan na dagiti suamin na banbanag, babaen ti sao ti pannakabalin na. Kitain tayo ita daytoy. Daytoy ket marker. No itinag ko daytoy a marker, ket si pawen ti imak, agtalineed ditoy imak. Anya ti mangtingtingel, mabalin tayo ako naen nga toy imak. Saan nyo ang makita to'y lamisaan, so nga inusar ko to'y imak. No matinag dito'y lamisaan, agtalineed ditoy. Anya ti mangtingtingel ijay? Gravity, saan ka di? Ti gravity tinglen na dagiti adda dito'y lubong. No ti gravity ket bigla nga maawan ita, saan kayo ang makatugaw akas kadaytoy? Agtatapaw tayo amin iti angin. Matumba met daytoy apatakder. Nalabit nga tintero nga lubong ket mawarawara. Ket agbalin nga awan urnos na. Kasta ti mapasamak, ken pagbalinan ti lubong tayo, no bigla nga agpukaw ti gravity. Gapu, tatilinteg ti gravity, mantiniren na ti ornos ti agdama alubong tayo, ti gravity isut mga ramid nga makatugaw tayo anasayaat. Ti gravity isut mga ramid nga makapatakder tayo ti building. Ket mantiniren babaen ti puwersa ti gravity. Amin nga sistema ken ornos ti lubong, gravity ti mangtingel ti amin na banag. Ngem ti Biblia ibagana, nga ti Dios, ti mangtingtingel, babaen, ti pannakabalin, dagiti isa sa una. Anya nga rod daytoy, anya ti sao ti Dios. Iso ti linteg ti nature, ti linteg ti nature, iso ti sao ti Dios. Tunggal nasyon, ket adda kongreso na. Saan ka di? Anya nga rod, ti araramiden, ti kongreso, nukwa. Agaramid da kadagiti linlinteg, amang establisar ken mamagkaykaysa iti nasyon. Ngem tilinteg ti nakaparsuaan ket dagiti sasao ti Dios, nga may paayda kada tayo. Adda dua alanga ti sao ti Dios. Umuna, linteg ti nakaparsuaan, maikadwa, linteg ti espiritu. Kas ti kinunak, maamuan yun to ti pudno, ket ti pudno lukatan na kayto. Daytoy ti linteg ti espiritu. Apaman ang maawatam ti kinapudno, ti espiritu, maurnos to ti niraribok nga espiritu. Isu daytoy ti pannakaisalakan ti espiritu. Ti linteg ti nakaparsuaan, isu ti systematic nga urnos ti nakaparsuaan. Alain tayo man nga pangarigan, daytoy building nga ayan tayo ita. At da inem nga kadsaaran na, ket daytoy akin baba, palengke idi. Ngem inaramid mi, apagmimitingan mi. Ijay nga to, ket puro apartments. Amuk launay dyan nangaramid iti daytoy nga building. Idi pinatakder na saan na nga inaramid nga pisikal. Ngem inaramid na babaen iti sa una. Umuna pinanunot na tilanga keno sa dinno ti pangipatakderan na. Kalpasan na napan iti opisina ti arkitekto, ket kunana agpatakderak ti building, iramidan nakman ti plano. Nagaramid ti arkitekto ket inparang na, ti blueprint ti building nga inaramid na nga detalyado, ket inaramid na akaslamay sa nga libro. Anya daytoy a blueprint, isuda ti linteg ti building. Ti blueprint isu ti puso ti makinkukwa ti building. Isuda ti sao ti makinkukwa ti building. Ket dagitoy ti linteg ti building.
Daytoy nga building ket naaramid wenno napatakder babaen iti sao nga kayat na nga sawen daytoy ti linteg ti makinkukwa ti building. Anya nga rod ti kayat na nga sawen inton kuna ti Biblia nga ti Dios pinarsuan na ti lubong babaen ti sauna. Kitain tayo ti Salmo 119. Iti daan nga tulag, Salmo 119, Salmo 119, Salmo 119, versikulo 89. Agnanayon o Hiyoba, at isaom si tatalinaed sa di langit. Amuyo ti kahit nga saon daytoy. Kitain nyo daytoy. Daytoy alin niya, irepresentar na ti istorya ti sangkatawan. Ti sao ti Diyos, addan iti agnanayon a napalabas. Ti sao ti Diyos, adda iti agnanayon a napalabas, ken addan idi. Ket gapu iti dayta ti panagparaswa ng rugi nga maipanayag ti sao ti Dios. No ti sao ti Dios kunana daytoy lubong ket naparaswa babaen ti sao ti Dios, kayat na nga sawen a naparaswa babaen ti linteg ti nakaparaswaan babaen ti disenyo ti Dios. Ti disenyo ti Dios isu ti linteg ti nakaparaswaan wenno nature. Ket ti sao ti Dios ket agnanayon, nagparangen ti sao ti Dios iti agnanayon a napalabas. Kitain tayo ti versikulo 91. Versikulo 91. Agigidan tayo nga agbasa. Agtaeng da ito'y nga aldaw, kas mayalubog ka dagiti pagbilinam. Ta dagiti amin nga adda, isuda dagiti ad-adipen mo. Anya da dagiti pagbilinam, wenno ordinansa. Dagiti ordinansa ket linteg da. Ti ordinansa ket linteg. Agtaeng da, jay sa unga da kahit nasa awen ti langit ken ti daga. Agtaeng da ito nga aldaw kas mayalubog kadagiti, isu dayta ti Dios. Pagbilinam ta dagiti amin nga adda, isuda dagiti ad-adipen mo. Daytoy, kayat na nga sa awen, agtulnog dagiti su amin iti linteg ti Dios. No ibaga ti Biblia, nga ti Dios pinarsuan na ti lubong, babaen iti sa una, kayat na nga sa awen, nga sakbay, at ti lubong ket napaadda, amin nga linteg may panggep iti lubong, ket addan iti Dios, ti Dios inaramid na aminen a plano na. Ket may nga aldaw, nang rugin nga nagparswa, kasanuda nga rod a naparswa. Amin na ba nag-ijay langit, dito'y rabaw ti daga, ken iti uneg ti baybay, ket naparswada amin babaen ti linteg. Isu nga awan ti uray basit laeng akamalina ditoy, amin ket naparswa babaen ti perpekto nga linteg. Daytoy ti rason no apay nga agingga ita, dagiti isu amin ket itagtag ay ida, dagiti sasao ti Dios. Tengtenglen na amin abanbanag. Babaen iti sao ti pannakabalin na. Siya sino ti Dios? Isu ti paggapuan ti kinapudno. Isu pa'y ti paggapuan ti linteg ti nakaparsuaan. Lukiben tayo ti Salmo 147. Versikulo 15, Salmo 147, versikulo 15. Versikulo 15, aging gana ti 18. Iwayang na ti panagbilin na dito rabaw ti daga, ti sauna agtaray as ipapardas,
mangted iti niebe akas na po daw adelana, mangiwarakiwak iti nagbalay alinnaaw akas dapo, mangipalladaw iti yelo akas lakad dagiti murkat, siya sino ti makaibtor iti lamek na. Yes ngaw na ti sauna, ket runawen na ida, pagpuloyen na ti angin na, ket dagiti dandanom agayos da. Iwayang na ti panagbilin na dito rabaw ti daga, ti sauna agtaray as ipapardas. Kunana ditoy, gapu ta inwayang ti Diyos ti panagbilin na dito'y rabaw ti daga, ti sauna agtaray as ipapardas. Ket gapu ta agtaray as ipapardas ti sauna, ti mapasamak ket agtinag dagiti niebe akas ladutdot ti karnero. Agtinag dagiti niebe akas ladutdot ti karnero. Daytoy ket sao ti Diyos nga agtaray as ipapardas, anyat ket nasa awen daytoy. Ti kayat na nga sa awen, tilinteg ti nakaparsuaan ket isu ti sao ti Diyos. Saan kadi nga agtinag, ti niebe babaen ti linteg. Ti niebe ket agtinag babaen iti linteg ti natural alinteg. Daytoy ti kayat asa awen ti Biblia, no kunan na nga ti sauna agtaray as ipapardas. No ada niebe, daytoy ti sao ti Diyos nga agtaray nga sipapardas. Kitain tayo ti sumaganad. Mangiwarakiwak iti nagbalay alinnaaw akas dapo, mangipalladaw ti yelo akas lakad dagiti murkat. Siya sino ti makaibtor iti lamek na? Ti panagtinag ti uraro ken panakaiwarakiwak ti linnaaw, kasano ti panakaaramid amin dagitoy. Maaramid amin dagitoy babaen ti natural alinteg, kas panagtaray as ipapardas ti sao ti Dios. Maaramid babaen ti panagtignay ti linteg a natural. Indun ko natayo nga pinaraswa ti Diyos ti lubong babaen iti sauna, kayat na asawen nga pinaraswa ti Diyos ti lubong babaen ti linteg. Adda kadi maditi daytoy, kuna inyo kadi nga saan nga agpaypayso dagitoy? Anat pa nagkunayo? Kitain tayo ti versikulo 18. Yes ngaw na ti sauna, ket runawen na ida, pagpuloyen na ti angin na, ket dagitandanom agayos da. No winter, ti daga agbalin nga yelo. No ti Diyos yes ngaw na ti sauna, ti lubong marunaw ti yelo na. Ti lubong agpuligos iti bukod na nga aksis, iti pananglawlaw na ti init, akas iti daytoy. Kitain tayo daytoy. Daytoy ket init. No ti daga ket agpuligos, ingana ditoy, daytoy ti abagatan nga hemisphere. Ket no agtultuloy ti panagpuligos na, dumanon ditoy. Daytoy ti amyanan nga hemisphere, ditoy met ket summer. Ti dagamet nga rod agkuti babaen iti linteg, saan kadi ti daga agkuti babaen iti linteg. Isu nga iti maysa a panawen ket summer, ket iti sabalimet ket winter. Mapasamak amin dagitoy babaen iti linteg. Kunana ditoy, iyas ngaw na ti sauna, ket runawen na ida. Kabayatan nga agtultuloy ti lubong iti natural alinteg, no dumteng ti springs, matunaw dagiti yelo. Ket kunana pay, pagpuluyen na ti angin na, ket dagiti dandanom agayos da. No tinggin tayo dagiti damag ti panawen, kanayon da nga pagsasaritaan ti angin. Ken luglugar, nga adaan iti high and low pressure. Sa dinno ti paggapuan ti nangato nga angin, iti Jeremias kunana ti Dios ibaon na ti angin na manipod iti pagidulinan na. Amuyo ka dito ayan ti pagidulinan ti angin, at dada iti lawlaw ti equator. No tiraya ti init ket mapanen iti baybay, adu adanom ti evaporates nga agpangato ijay tangatang. Ijay ti pagformaan ti angin. Ti angin mangruging agkuti ket agbalin nga napigsa nga angin nga agpaamyanan. Apay nga agpaamyanan dayto nga angin, gapot at naaw iduron natin nalamlamiis nga lugar. Apay nga gyelo dagiti tawa iti winter, gapot at ti angin ang nalamiis iti kwarto, iduron na iti nalamlamiis a lugar. Ti angin ket saan nga aggapo iti nalamlamiis nga lugar. Aggapo iti equator ket mapan iti nalamlamiis nga lugar. Agpaamyanan ti angin nga alaen na dagiti ulep ket ijay nga agtinag akastudo. Daytoy ti sarsaritaen na ditoy. Iyas ngaw na ti sauna ket runawen na ida.
Pagpuloyen na ti angin na, ket dagiti dandanom agayos da. Kayat na nga sa uwen, pagtudwen na. Apay ang mapasamak dagitoy, gapu ta ti Diyos, imbaon na ti sauna, mapasamak babaen iti sao ti Diyos. Anya nga rod ti sao ti Diyos, no pagsasaritaan tayo, dagitoy tilinteg ti nakaparaswaan. Ti Diyos iso tinang parswa ti lubong, nga inusar na dagiti kababasitan nga detalya ti linteg. Kitain tayo itada itoy. Daytoy ket pattern. Dati aramidik ita ket may nga pattern. At dadamit linteg nga mangsaksakop iti daytoy nga pattern. Kas pagarigan, adda simangpet, ket awan idi i-drawing ko daytoy, ken dinak nakita nga nag-drawing. Ibagana nga ta nga nairanrana ken basta nagadalatan daytoy. Mabalin a panunuten tayo nga ignorante wenno inosente isuna. Malasin tayo mitket nga indrawing ti tao nga adda panunot na daytoy. Naaramid. Saan ket a basta napaadalatan. Saan kadi? Gapuna dagiti tattao una enda nga produkto laeng ti kinasirib, mabalin nga maawatan babaen ti intelektual nga kabailan. Amuyo ti kayat nga sa uwen daytoy. Ti tao ket masirib a paraswa. Adda dagiti banbanag nga kabailan na nga ilawlawag, analisaren ken maawatan, ken aramiden na babaen ti intelektual a kabailan na. Posible daytoy gaputa dagitoy ket produkto ti kinasirib ti tao. Alain tayo man nga pangarigan ti bulong ti root. Dagiti biologist, mangalada ti bulong ti root, adalenda, ibagada, ken no anya ti adda ti daytoy. Ken no kasano ti kaadu ti adda ti daytoy, ken dadumapay. Daytoy ket linteg may panggep ti root. Kabailan tayo nga osaren, ti panunot tayo, ti panangtakwat, ti kasasaad ti root. No kuma, basta nagadalata ti root, saan tayo kumaamaawatan, babaen ti panangusar tayo, iti kinasirib tayo. Ti rason no apay nga adda detalyado nga linteg ti may panggep ti bulong ti root, ket gapu ta produkto dayto iti kinasirib ti tao. Naparso ana sayaat, ta intelihente di dyan nga aramid, babaen iti linteg. Isut gapu na nga maawatan tayo ti kayat na nga sawen, babaen iti kinasirib. Anya ti pinartuat dagiti siyentista ita nga agdama. Kabailan kadi ti siyentista at akwaten dagiti banbanag nga basta nagadalatan. Saan nga maadal dagiti siyentista ti may saabanag nga basta nagadalatan. Ti siyensya ket naggapu iti Dios isu nga makuna a fundamental scientist. Amin alinteg ti nature ket addada iti sao ti Dios. Gapu ta pinarso ti Dios dagiti amin nga banbanag isut gapu na nga mailawlawag kada tayo ken maadal tayo babaen ti kinasirib nga adda kada tayo. Rimang ay ti lubong tayo gapu iti daytoy nga kinasirib ti siyensya. Dagiti tattao ditoy lubong uron no saan da nga nakaadal nga nasayaat. Mabalinda pay laeng nga maanalisar ken mailawlawag ti siyentipiko a pamayan dagiti banbanag nga adda. Kasano a maamuan ti tao dayta wenno mamati iti kasta. Ingatoy man ta imayo. Da kayo amin ingatoy ti kanawan nga imayo. Ita kitain nyo ti imayo. Mabalin nga kasalawan nasken nga kitain nyo. Adda opat aramayo ken may sa atangan. Anya nga rod ita. Jakin bagang ingatoyo dagiti imayo. Tapno basain tayo dagiti paladyo. Ngimuray ti panangkita yo laeng. Dagitoy ket extremely nga scientific damet.
Tinakaskas daaw, mabalin tayo nga pagpidot iti anyaman na banag. Upat nga ramay ken may sangatangan. Ket gapot na bingay iti upat kontra iti maysa, dagiti upat nga ramay magipagtrabaho da iti tangan. Ni pababayo ti imayo, tinakaayayat, dagiti murdong dagiti ramayo, mang formada iti maysa alinya, agsasabat da. Dagiti ima tayo ket nausar para kada tayo. Iyawat na ti tinapay, ti biskwit, dagiti taraon tayo, amin dagitoy ket aramiden ti ima tayo. No awan ti ima tayo, saan tayo nga komportable, iti panagbiag tayo. Saan laeng adagiti imima tayo tinaaramid nga adda panggep na. Kastamet laeng iti amin nga paset ti bagi tayo. Dagiti saka tayo kaslakas to iti langada. Saan? Daytoy ti saka. Apay nga tiramay ti saka ket saan akas iti ramay ti ima? Apay ati ramay ti saka ket sabsabali iti ramay ti ima tayo. Dagiti saka tayo ket nairanta nga pagpagna iti daga. Ket adda ima tayo nga aramaten tayo nga pagigem ket dagiti banbanag. Ngarud ti ima ken ti saka ket na design ti agduma a panggep babaen iti trabaho a masapol nga aramiden na. Nakakita ak ti lalaki nga nakurang ti ramay ti saka na. Natagbat na di basit aramay ti saka na. Dayta ti gapo nang agpilay-pilay. Ngem no ti dakkel aramay na ti awan, talaga nga pilayen daytoy. Dagitoy metramramay, mabalinda ti agkukot, ken agokrad, akas kadaytoy. Aramaten tayo nga ti saka tayo nga pagpagna, pagtaray, ken paglagto. Ti saka tayo maaramat nga pagpagna. At daramay ti saka tayo, tapno makapagna tayo iti aglawlaw. Ti ramay ti saka ken ima, ket agdumada. Ti amuyo ket na iran na laeng daytoy. Pinarswa ti Diyos, amin dagitoy nga banbanag nga adda. Ije langit, ken ditoy daga.